Swnamnai. Swnamnai, swnamnai. IPFT ni bisingtwi Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Tipraland manya chini choba thagwlak. Thagwlak, thagwlak. Tipraland manya chini choba thagwlak. Thagwlak, thagwlak. Tangwi, o nalani twi nungwi, 20 theke 25 bosor katilaikha borok aro. Malaria manjakha, meningitis manjakha, machaya ruk, ruk, bithi kwrwi, school kwrwi, nungjanai twi kwrwi. Othocho Radha Babu songni sorkarni jorao o Reang rokno twiwi Tripura o borokno ma tongnai hwnwi ADC council ni hoite porjonto ekta resolution pass khlai maya. Jiten Chaudhary, Jiten Babu tabuk birodhi dol neta, ekdin phano bini na MLA ni pek, na MP ni pek bai khlaiwi o Reang rokno Tripura o ma tongnai hwnwi sorkarni hoite bini pek bai khlaiwi bini yak bai dorkhasto swiwi sorkarni thani o proposal rwmani kwrwi. Takhuk phunugwi tongkha jona dorodi, jati dorodi. IPFT bai BJP sorkar phaiwi Prakton Mukhyamantri Biplab Kumar Deb ni jorao cabinet o decision nakha, Government of India no proposal rohorkha, Home Minister Amit Shah bai kok salaiwi Tripura sorkar, Kendra sorkar tei Reang rokni jonoprotinidhi bai achuklaiwi final solution khlaikha. Sara Tripura o sara district o tabuk 13ta camp. Obo sabo? Borok bo chini borok no bwle. Borok bo chini borok no bwle. Manik Sarkar 2018 o jodi sorkar kiphilwi phai tei se mukhyamantri wngkha hwnkhe, chwng airport ni bumung no swnamwi maya khamung, Reang 30,000 no punarbasan rwui maya khamung, abo nini ADC no upgradation khlainani bagwi chini ata Prem Kumar Reang tongo. Ba MLA, 2019 o ADC no upgradation khlaina bagwi Tripura Territorial Council on seat no cabinet o bill pass khlaijak. Tabuk Parliamentary Standing Committee, chini mani kok bai chwng ma poriya, chini mani kok bai chwng ma swiya, chini mani kok no borom rwjakya. Podre por khlaiwi Kokborok subject, Kokborok bhasano twiwi CPM ni neta rok rajniti thwngkha. Othocho borokni sorkarni jorao joto degree college tongpaimani o ekjon assistant professor Kokborok niyok permanent khlaimaya, chini sorkar phaiwi 18ta degree college o Kokborok subject phwrwngnani bagwi protekta degree college o Kokborok subject bai ma porinai chini bororok, chini chwrairok. Mani kok bai ma porinai, 18 jon assistant professor, BPSC exam ni bisingtwi phai najakha. 25 bosor, 35 bosorni jorao tamo nai maya, tamo khlai maya, teibo kwbangma tongo. Aswk koklo sanani thangliya. Takhuk tei bukhuk song, noni thani obono kobonani muchungo. Chini naharmung sudu chikon chikon point no twiya. Chini naharmung khe teisa buini se juda. Bui National Party rok wngkha khe lama khlai rwkhe bo santi, bazar khungsa tangwi rwkhe bo santi, khoroksano transfer khlai twiwi rwkhe bo santi. Abo bai simi simi khe somosya paiya. Chini hwnkhe buini se juda. Abono twino Government of India bai achuk laiwi, Government of India bai kok salaiwi, aboni bagwino alliance wnglaio. Haiya hwnkha hwnkhe chwng alliance wngla khamao takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwi chwng norokni thani kubungnani muchungo Darjeeling Gurkhaland sannairok 100 bosor, 150 bosor kawi tongkha. Bodoland alada rajyo sannairok 150 bosor kawi tongkha. Borokni Bodoland sannairok hajar hajar borok Bodoland santhani o thwi rikha. Tei Gurkhaland sannairok hajar hajar Gurkha Nepali rok alada rajyo santhani o thwi riwi thwikha, lama rikha. Othocho chwng IPFT party ba Tiprasa rok hwnkhe matro 15 bosor se kakho. 15 bosor baino buini problem bai chini problem juda. Aboni bagwino bahai khe dakti dakti khlai chini borokno solution khlai mano, chini borokno bahai khe alada rajyo tubui rwphai mano. Aboni uansukmungno nahorwi se tini IPFT party achaiwi tini 15 bosorni jora bai yapri barogwi samung tangwi tongo. Norokni thani o koboknai bwskangni salo oro Amarpur chini sub division area ni bisingo teibo kwbangma amchaio tongo, chwng ma thanglainai, ma salainai, Boni thaio thangwi chwng kokrwma kwcharnai. Tini 2018 o jebabe North Amarpur, hai kheno Ompi Bidhan Sabha kendroni chini sipairokni jebabe IPFT ni thani o obodan tongmani hai, tei waisa norokni thani o chwng obono biswas je North Amarpur, hai kheno Ompi Bidhan Sabha kendroni bisingo chini youth rokni bisingo bo haino strong chini delegates ma achainai. Bwrwi rokni bisingo bo, chini women rokni bisingo bo, IWFT ni bisingo bo haino, chini IPFT ni soinik, kwrak soinik wngwi ma bachanai. Abono chini biswas, norokni thani o kok thaisa thainwi narwgwino ani kokno ang orono mwthangkha, chini party ni president bo kok narwknai. Boni bisingtwi chwng panda paiya sak joraono jotono khalogwi nasingwi tongnani bagwi ang norokni thani o kobogo tei khwna bo haino sara Tripura o chini protek dino sal brum salsa phano bak kwrwi kha tongma twimani sal baro tongma twimani se sal baro IPFT bo tabuk jogdan wngmani sal se barliya. IPFT o twi wngmani sal se barliya. Miya o khwlai chini president oro jaga se rimani borokno achuknani. Gondasora, Gondasora sal brum se kami kami se hai se brum brum joining nalai tonglai sio. South Tripura bo haino. Aboni bagwi kebono kirinani mano wngya, kebono lasinani mano wngya. Abo chini adhikarni bagwi chini chuchusong yong de klainai, kaka de klainai, chuchu de klainai saimaya. Norok ni ashirbad nango, norok ni busuk bwthaini bagwi, nirapotta rwi tlangnani bagwi, chwng ADC no alada rajyo Tipraland ma swnamnai. O Tipraland swnamnani thangtani o norok borok jotoni no ashirbad nango. Omo se jora kok kwcharaino ani kokno ang orono mwthangkha.